Rat kachesong amede kapangsamji ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council arideng si do. Karbi Recho. Rat aning kipung pen Pranpri Langso Singhason along ta ahiring tangrak pen kachesong. Langlokso arat atum pen ta Kheroni along alam ke aputhak dharna kangni. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Kether klong Karbi Recho ahem thikup Phelangpi mate Kheroni along amatsi angtan pen kevang chin ke-ot akhei atum Karbi akhei aphan langplotsi areng ahu kepaso avi kepabu lake ningduk meme lapen ningjangje meme binong. Lasi bangso aputhak pini Ronghang Rongbong Karbi Recho Longsing Ronghang pen ajok methang Recho ahongjai along pherangke amei pedopon pen aning aklong alamthe chepaklangpo. Laso KSA a-wing atum, itum laso PGR, VGR pu laso aputhak. Mane India President Shillong kevang ahut, alangtum isi memorandum kipidun pu aputhak lo, amatsi laso alongle along, mane patta nangpi nangji, lapen permanent settle nangji pu alangtum laso memorandum kipidun aputhak alangtum KSA atum dak Kheroni along, Sarli along alangtum dharna do pen, alangtum ako dak Dongkamukam Circle Office along alangtum laso kroikre pu laso aputhak protest kevang ahut lo. Amatsi alangtum hem kachedam ahut. Lasi alangtum Sarli kele jongjong alangtum ok langno mate Bihari akhei atum abang chepeng chepengsi alangtum aphan isi tovar along tonpesi alangtum aphan sonsi ahu areng mate gari motor alangtum aphan pahino dolo. Lasi laso aputhak abangke nelitum neli mat Recho mata ningduklo, athema itum Karbi akhei alongri bang akhei atum ke itum alongsi nangdun chot seta itum aphan la-an itum aphan nang langrok pen nangberthip pen itum aphan nangchedan abangke nelitum ta neli mata ningduk-olo, laso arni karjulong pen. Lasi pini nanglitum nangkehumri pen kurvangthu nangtum mata chorolo, laso nangkehumri apot ke. Lasi neli kipudamji pu abangke lalo, itum Karbi Anglong alongle, emethang alongle, emethang ahavar, bang akhei ke itum along nangdun chot pensi, alangtum ke la-an itum aphan nangberthip pu abangke itum Karbi akhei mata chotharak meme alam lo. Lasi non kevangji itum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM mate kachari abangphu atum, alangtum Karbi Anglong akethe keding pen danglok, dak organization kedo-an lapen KSA kedo-an lapen dak hamphang kedo-an alanglitum mate Karbi Anglong Autonomous Council pen laso chingvai nang kehang abangke mesen alam lo. Lasi laso kachingvaiji pu abang neli kipudunji abangke alangtum helo arpu kedolo, Autonomous Council atum helo. Pangsamji, pangsamse ke alangtum upor lo. Lasi neli Autonomous Council kachari kethe keding atum aphanta choningri dun, Recho ahin pen ke choningri abangke lapulo. Lasi laso arni abangke, laso amede mate laso itum akhei, Karbi akhei aphan, bang akhei atum itum aphan kachinek mate itum keberthip pen supejokji pulote alangtumsi laso arni ke ingchap pame nangji, ingsir pame nangji. Ingsir pameme, ingchap pameme pulote itum ke dak Karbi akhei mate kedamtang ason itum Dimasa pen ason thaksi itum ron kangthur ason mandetpo. Lasi neli pini Recho ahin pen setame non Autonomous Council kachari kethe keding pen danglok, dak itum Karbi Anglong angkang organization dopik, a-KSA pen danglok, political asong dopik, lasi alangtum aphanta neli kachoningri abangke, laso arni abangke itum ingsir pame, ingchap pame pen itum khei kerengji aphan, lapen khei itum anuse rengdok reni idoloi aphan, lapen danglok ako laso PGR, VGR pu laso alongle aputhak pensi a-case kedo-ilo, lasi laso aputhak abangke prapjin pen mate itum Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok, itum akethe keding pen danglok, lake le governor pen sitame lahai order hangsi, laso alongle abangke itum alangtum arengso ahut sita akopai keme pule pudam nang itum ke. Unte isi akopai kemelo, lapen alangtum kematha abangke apran moi karmut si kemathalo, lasi attempt to murder lo, lasi laso aputhak abangke ingsai pame nangji, lapen ingsai pameme pulote alangtum ansose angrok ta longpo, lasi law and order ahin pen sitame ingsai pon pame nangji, lapen alangtum aphan hasti pi pame nangji, lapen alangtum komatne laso angbong ketoi abang do tahai, neli kematha dam pen. Ako do dovekji. Alangtum ning hang abang ke klemkle. Komatne atum ketoi abang doji. Lasi lahai ta itum law and order ahin pen sitame alangtum tarli pame nangji. Neli ahin pen mak. Thangthang niphai 19, 2024 arni Singhason constituency keparlo Pranpri Rangso ahavar Rongphli arat aning kepung aning kejangje lapen aning ke-oi pen kachesong kehang ase kataram par-omplo. Chethan dam-e labangso kachesong aming nangkekar lake kedamtang Thangthang niphai 15 arni Kheroni Chariali along Karbi ariso mate KSA atum aphan keche kebe Bihari akhei atum ketheng kechok pensi chelang nangset an ajoksi Karbi Anglong angkangpi kachesong amei nangkekar asonsi Pranpri Rangso ahavar Rongphli arong arat thurpak pen aning kepung aning kejangje aning ke-oi pen kachesong asai kedo. Lapen penap Thangthang niphai 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council lapen rat chari asong do-an, hamphang asong do-an, lapen sai kamasai atum do-an pen kachingvai ahut jongsi Kopili constituency Kheroni along PGR, VGR alongle tharliji pu alamrai dengponpe pulote ansose si kachesong pangtang ponthuji pusi kachesong pon Rongphli arat atum pen ningjepon. Pawan Kumar, go back! Go back! Go back! Ajit Kumar Dey, go back! Go back! Go back! Non pini kachingrum ke ason kaprek alam ta kalilo, non malom ahur chodut. Haladak PGR, VGR alongle pu aphuthak lo, lasi nelitum ke chonghong pronglo. Nelitum ke penap 20 arni alangli CM amatsi kachechaklo. Neli lamchak nangchipipo pulo, lasi labangso lamchak alongsi nelitum penap do-an Karbi arat sitame nelitum Diphu rongsopi along nangdunlapji. Nelitum nangdunlapji. Lasi halabangso along alangli lamchak chipi thekthe. Eviction lappo pu nangli chipi, voter list lapen longle patta lapen trading license jongsi nangli thanlappo pu nangli lamchak chipi thekthe pute. Nangli hem nangli rit amatsi nelitum nangprilapji lapen anparta nelitum council amatsi nelitum Karbi Anglong arat nelitum chingrumsi nangtong pun hengjangji lapen nangli ke penap 20 arni jongsi nangli labangso voter list trading license lapen longle patta ingthanlappo pu nangli eviction PGR VGR alongle along eviction lappo pu nangli lamchak chipi thekthe pute penap an ke nangli ke Bengali Bihari lo, nangli ke Tuliram Kumar lo, penap an ke chetok nangji nangli abang ke. Ronghang pu ke chetok ta nangnelo, ako nangliphan ke Ronghang pu ke nelitum nanghok thelo, nelitum ke nangli ke Kumar Dey pu halo nelitum nanghok thekji. Lahelo nangliphan sodak lama ke. Penap abang ke nelitum nangchohong pronglo. Diphu rongsopi do-an arat sitame nelitum kedo-an asarpi sarpo rong asar ro asar pen danglok do-an sitame nelitum nangdunji. Halabangso alam along nangli lamchak klardak pen nangli chipi thekthe pulote nang nelitum kachesong abang ke non dhu abang sodak pusi nelitum Karbi Anglong arat nelitum nangchesong vekji. Ning dukpiklo. Karbi akhei keduk kesung ajoine pen non ilitum Pranpri Langso ahavar sitame ilitum mekri bupru pen ilitum chelang chinso meme ilitum achikle atum ba ilitum akorte atum pen ka-an kachesong. Office tame ilitum aphan anta arleng kethe atum ilitum aphan anta nek trang vangvelang. Lapen ilitum aphan chinghon thek vangvelang. An arleng keso ta ilitum aphan ko-anlo. Ilitum ining duk un-e, mate sitame ining chepangtang masi un-e ilitum. Athe ilitum akesung ke aphrang pen ta ilitum akesung lo. Kopi apotsi lahai a list ke anta ingthan. Komat ajoine lo, alangli non pini arni CM keman ke. Komat ajoine lo, rat atum CM keman ke. CM keman alangli. Kopi apotlo non anta eviction thekthek. Alangli kopi ajoine lo non pini arleng kethek keman. Rat ajoine si alangli arleng kethek keman. Dudu Colony along alangli eviction lan le chok boma. Akaprek adet ke nangnelo ma? Kheroni along ke, Phelangpi along ke Karbi Anglong kali ma, rat atum puta? Nelitum ke ingtonte, nelitum ke chesong vekji. Lapen alangli labangso alam adai ji angke pulo tangte non kevangji election vote pi thekthe. Vote pi thekthe nelitum ke. Alangliphan vote kepiji ke nelitum aphan ke labangso Pranprilangso ahavar ke alanglitum aphan akeng pak ta nangpachibi longle. Nangpalut oi pen ajok nelitum rong aso hem arlo ko-an kesung nanglitum chinine, nanglitum aning hang aning kepakleng padam. La ajoksi non nelitum rong aso kesung lang abatai tai nelitum kesung kepho. Nanglitum nangchinine lang ma? Nanglitum vote nangpi pe alelo. Apotsi nelitum ke rong aso atum ke nelitum ke kelutdet atum, kelomdet atum, nelitum ke elever atum. Nangji ta nangji, nangne ta nangne. Pini nelitum akesung nanglitum chinine ma? Nanglitum ta kiri atum. Nelitum jongsi jongchinine lang pete nelitum nangtum pilo leng the nelitum si nangpachot ke. Lapusi nangtum chimatha pamenon. Nagaland nanglitum lang antha. Det kiri atum aphan jongsi chokche te abangke apran nangdetji. Nangli chimatha tha. Nelitum Karbi atum rong aso atum ko-an akanghon chechinine lang ma? Apotsi nanglitum matha pame tu det kiri atum ta. Haladak PGR VGR along along Phelangpi along ko-an alangtum ta theklong holo kesung keboi ko-an along Karbi atum aphan kachenek kaholo ajoinelo. Lapusi nelitum tame ladak inglong aro atok kedo atum tame chetong nangkok thela lo nelitum ta chechak onelo Karbi atum ta ko-an nelitum ta ho Kuki aron me ko-an nelitum viphik kebu nang non pini an ta nelitum viphik bubom lang pulo tangte nelitum ke labangso kachesong along ke nelitum kecherapdun vekji. Lapusi nangli Tuliram Ronghang sitame ning mathanoi. Jongsi nangli penap penap di kachingvai alongsi nang labangso alam eviction ji pu alam chechak dak hai he bote nangli hem nangli rit nangli so nangli su sitame nelitum ke nangkengkhengpo pusi nelitum ke ning ketersem chibilo. Lapusi ning chibinoi, nelitum dak inglong arat det kali lake. Song along jitu chipupe, dhorom chipupe te Karbi inde Karbi, nangli la Karbi lo pulo tangte nangli ning ingthin dobo. Kopi apotsi nelitum Karbi an kesung nangrelo? Nangli jongsi Karbi pulo tangte kopi apotsi nelitum aduk nangkepirelo? Karbi do kopi apotsi avi aphi kebu nangrelo? Labang neli chibi pe menangji nangli anut anut aphan nanglitum ilitum aphan kepasung apot. Kopi athesi non nelitum dak chesong nangkok ma, labang ke nanglitum angsong ke keja atum council kechari atum kechokche ajoine, aning kematha keliamde ajoine, nanglitum tangka kecho ajoine, nangli pok chepathe ajoinelo. Lasi neli ning kithi alam ke lasi latum aphan. Thangthang niphai 19 arni Langlokso along ta kedamtang Thangthang niphai 15 arni Bihari atum Kheroni along Karbi aphan katengkheng aputhak Langlokso arat atum penta kachesong asai kedengpon. Kheroni along PGR, VGR alongle along kedo keche kebe aso atum aphan tharle vek nang. Lapen penap Thangthang niphai 20 arni ke Karbi Anglong Autonomous Council pen bangso alongle along kedo a-Bihari atum aphan ketharle vekji aphansi cheparai pon khip nangpo pusi kachesong along klam along pen rat atum sodak pen kehang peduk. Jongsi rat atum akar-i penap pechunche pulote ahiring tangrak pen kachesong pedopon nangkokpo puta rat atum pen pachinipo. Langlokso havar pen sitame nelitum kachesong pon akedo nangkok ke lahenlo. Athema kedamtang tarik 15 hadak Kheroni along itum Karbi ariso atum aphan lapuson aketengkheng pen ajoksi pini lapuson lo. Si halabangso lo akachesong sitame ason kaprek kali. Kemesen aphan si akachesong. Hadak PGR lapen VGR alongle aputhak si alangtum protest damlo. Pen ajoksi labangso ok atum pran labangso Bihari atum si alangtum tengkheng non ajoine si pini itum ladak an nelitum chesong lo. Nelitum Langlokso arat sitame nelitum hapan angsong ke hadak ke nelitum kachetong thekthedet do thekthema. Gari motor kahelo, ali kaheno pen ajok. Bonsitame nelitum Langlokso arat sitame pini ke nelitum kachepaklang mate nelitum akhei along akachesong along, nanglitum akachesong alongsi nelitum ta arjappo. Lasi nelitum angtung along paklang lo, lapen labangso along penap tarik 20 along akepha aphan sitame nelitum ladak kachingrum atum an pen nelitum Langlokso arat pen sitame nelitum aning kehang kelang lo. Labangso along jongsi kopine eson pen akechak pensi dokok pulo tangte lake no compromise. Lake compromise alanglitum tame en longle. Lake compromise en longle. Apotsi jongsi compromise jongsi enlok pulo tangte nangtum komat ma keja abang ke lake adai che-en vek nangji. Lapen lason athaksi adai keche-en chot kali, suluk sudak amo, amonsam tame dak Karbi Anglong nangdokok lake. Lake nelitum Langlokso arat tame nelitum lake chedon non thekthe, labangso along PGR, VGR along lake, ajat punon tame eviction dovek nangji, lake netum aning kehang alamthe lapen netum aning Langlokso arat chot kali, kadokave solangdo arat tame lahenlo aning kehang, eviction klemvek nangji. Thengno neli nanglitum aphan lamthe paklarji ke lahelo. Nelitum non apor, non keduk kesung angbong, khei longri longpat nelitum avi aphik kebunang Karbi akhei, Karbi asolangdo arat atum ning kipung ning kedar chechini pen nelitum ahoklo, ingnot a-Karbi, neli ta ingnot a-Karbi, neli ta ingnot khei along, longri longpat along kedodun abangpi apotsi non nanglitum media thengno hoi pen neli lamklar piji, mate pu ingtung, arleng kethe atum aphan sitame neli choningri ingtung, non apor penap tarik 20 alanglitum hok tanglo, alanglitum lamklar kepiji aphan penap arni hok pen, lasi penap arni alamklar si nelitum chonghongji, lapen alanglitum penap arni PGR, VGR alongle along Karbi atum ko-an ne keduk kesung alanglitum avi aphik kephunang apot nelitum ningduk chepaklang, lapen alanglitum council kachari atum, arleng kethe atum sitame alanglitum penap amat lamklar pi pen PGR, VGR alongle Bihari atum kedo adim pen eviction vek nangji pusi neli pini arni ladak Langlokso arlok arat pen neli nanglitum aphan media hoi along lamklar paklanglo. Lapen ansose nelitum labangso lamklar longle tik ke nelitum kachesong pangtang bomji pusi nelitum ning cherot khut pen sitame nelitum chethanlo. Nelitum chinghon, neli khei, neli det, neli ok, neli vi, nelitum Karbi hejan pute Karbi, ladak dhorom alam chipupe, party alam chipupe, non kevang non solangdo arat, nelitum Karbi pu chechinilo pute, ingnot nangli ta Karbi avi, ingnot nangli ta Karbi akheilo pulote, nangli kurjon chihisap nangne, ladak Karbi te Karbi, la ilitum alongri longpat cherai vek nangji pusi non neli ladak media hoi angno pen nanglitum ahokpet Karbi solangdo arat aphan choningrilo, vangpet non chesong lonang, ansose kachesong pangtang lonang pusi neli ahin pen nanglitum aphan ta choningrilo. Lapu-an pensi nanglitum media hoi thik. Pini Thangthang niphai 19 Urmi arni Nilip constituency arat atum penta West Karbi Anglong Kheroni along kedamtang Thangthang niphai 15 arni KSA, ASDC, Youth Front atum pen PGR, VGR alongle along ketharli asai klemvek nangji pu chesongdet pen hem kachevangbom ahut Bihari akhei atum tengkhengdun. Sitame non malom hur kechodut alam ke aphuthak sodak pen chesong. Jasemet Koilamati ahavar along lake Karbi Rong Asar Amei atum pen paterpi ponsi ongdung Karbi arat atum chetodun. Anparta Chokihola ahavar along sitame All Nilip Youth atum pen paterpi ponsi kadokave song dhorom chipupe pin pen erset prungset pen chesongpo. Media korte atum aphan aphrangsi kardom pajirlo dei, kardom. Aphrangsi kachesong kardom. Bihari aphan klung nang ma? Klung nang. To lasi, non ladak nelitum Koilamati ahavar alongsi dolo. Laso pini, nelitum ladak Koilamati Rong Asar ahin pensi paterpi ponsi, rong mekar do-an pen nelitum Kheroni along adai avepin nelitum Karbi akhei atum aphan kachenek ketheng kechok apotsi nelitum do thekthe thakthekthe desi nelitum pini arni nelitum laso aphuthak ahok council asor tame ahok abisar kepiji aphansi nelitum labangso armu kachejeng akam nelitum klempon-iklo. Lasi aphrangsi bang lasonlo, nelitum aphrangsi council aphan choningriji. Pini arni nelitum do-an arat, Koilamati arat thurjok pen kachesong along jongsi penap arni aphan jongsi ahok pen nelitum aphan abisar ave, ahok pen kangsai alam ave pulotangte nelitum la ansose Koilamati arat sitame thurpet pen nelitum chesong thuji, ansose suluk sodang akam ta do thuji. Lasi council asor aphan ta nelitum Rong Asar dak Koilamati ahin pen ta choningridunlo, nanglitum ahok abisar rat aphan ingsamjin pen non aphi rat atum lason hala pen kam keklemkledetji aphan ke nanglitum alongsi dolo, nanglitum ahok pen abisar nanglitum penap arni aphan ingsai ponnang pu pusi nelitum Koilamati arat Karbi do-an Rong Asar pen danglok mekar methur kethe keding atum an sitame nelitum la pini amei pen nelitum cherai ponlo. Lasi ahok labangso amei aphan ke nelitum Rong Asar pen tame dukpiklo. Lasi majok arong amekar hadak areng sudun tame nelitum methang si kesolo. Majok amekar leso sitame nelitum amekar si kesolo. Lason pen ajoksi nelitum dak Koilamati Rong Asar pen tame chepaterpi ponsi pini labangso kachesong angdeng dengponlo. Lasin lamthe la-anjin ko. Tangte hala PGR, VGR alongle aphuthak nangtum pisi pudunji halaso alongle aphuthak? Halaso alongle abang ke nelitum ke ahok alamlo. Jongsi halaso alongle aphan bang aphan Bihari atum aphan jongsi uthai thi pute lake Karbi Anglong ke ingsamselo ke. Dei, lapen ithe alam ningduk alam, lapen ning oi meme alam ke lasonlo. Methang adim pule ilitum methang areng so si non abang ke laso bisar aphan ta ilitum Karbi atum si ako chehang thu nangkok, nang bisar pin nangji. Dei, therak meme alam lo. Dei, laso apotsi lason katherak meme abang ke mo non aphi abang ke avedet nangpo puson si neli ahin abang ta choningri dunlo. Laso abang ke non ni phli pho lo ho, Karbi Anglong along la-an hulusthur kahala lo. Jongsi laso eviction pini ave bangso aphan uthai the pute labang ke chini nangpo. Anso sesi labang ke kahulusthur abang ke dobompo. Athe lake Karbi atum kemang binong. Non abang ke ilitum party alam chipupe pin, amuka amuka dhorom alam chipupe pin pen Karbi te Karbi pu ajoine si ilitum rong asar atum ta thurjok pen labangso aputhak abang ilitum khamkhe dunlo, condemn lo. Pon nangkok alamthe abang lapulo je PGR, VGR alongle, Kheroni West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong alongle kacherai thipji aphan. Lapen ke isi abang ke kedamtang niphai krepho arni KSA klembangphu atum Bihari community atum along pen areng sodak. Lasi alanglitum justice kelongji aphan. Lapen ke hala areng paso abangphu atum aphan bang ko-an ma tame ahokpet nep lapsi ahokpet kangsai pinangji pu labangso kehang si nelitum kedo pon. Lasi pini nelitum la sit-in demonstration kedo along penang an kaprek kaprek asong sitame chetong do. SYC atum do, All India Karbi Students Union atum do, KAWJF atum do, Karbi Rong Asar Amei atum do, lapen kaprek kaprek la Nilip along labangso kachesong aning kipung arat atum ta penang an chetong do. Lasi nelitum son nerkep kehang ponpe do. Lasi kehek pen thanponji lalo isi abang ke non-tribal community, especially la Nunia community, RNSS pen kehang pon dei. PGR, VGR alongle along nelitum aphan sitame land rights nangpinangji pu kehang akhei atum aphan, latum aphan dak longle pilongle, land rights pilongle pusi kehang ponpe dolo. Lapen isi abang ke eviction drive tame kedo pon nangji council pen, lasi kehang, la ta kehang ponpe dolo. Lapen isi abang ke trading license non pen ke ington pon nangpo kita lahai akuna aso atum aphan. La ta isi kehang ponpe dolo. Lapen ili Karbi atum longle kejor, lease kepi, lapen gift kepi lahai abang bang akhei pen ington pon nangpo. La ta isi kehang ponpe do. Lapen isi abang ke non dula niphai krepho arni KSA klembangphu atum aphan areng paso atum aphan ahok akangsai pinangji. Alangtum aphan nep lapsi alangtum aphan lo ron teng ingsai pon nangji pu ta kehang ponpe dolo. Lapen isi abang ke la areng sodet abangphu bangphi atum aphan tangka maha pen danglok, keso ke-un kechelang aphan rapdun nangji council pen. La ta isi kemang ponpe dolo. Lapen isi abang ke voter ID ingthan pon nangji non-tribal atum aphan. La-an ipute itum tribal aso atum kejokji atovar avedet. La-an ite itum Karbi ba tribal aso atum jok un-elo. Lasi voter ID ta ingthan pon nangji pu ta kehang ponpe dolo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR, VGR alongle along kedo atum an aphan tharlevek nangji lapen ahok akangsai longvek nangji pu Deithor Weekly Market along ta kachesong abirta nangle. Pini Thangthang niphai kre-sirkep Urmi arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori angkangpi arat do-an, song do-an chingrumsi PGR, VGR alongle along Bihari akhei atum longle kacheraiji aphan kabor-i pen ajok KSA lapen hamphang asong atum laso alongle along kedo atum an aphan tharle lap nangji pu kachesong pado. Kachesong jutdet pen aphi ahem kachedang bom apor ahut Bihari akhei atum kengkheng dunsi kachesong atum aphan areng ahu paso. Areng ahu keso nang ajok laso arni pen kachesong asai dengpon. Lapuson apor ahut song do-an, KSA do-an chingrum pen Karbi tangte Karbi, khei isi, ning isi pu pen chesong bom bangpom pen Thangthang niphai ingkoi arni Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR, VGR alongle aputhak chingvai chingsai asai dengpon. Laso ahut ahok akangsai longvek nangji. Karbi Anglong arat sonni akemang ateng pen nangpapleng pivek nangji pu kachesong bom apor ahut Duarbagori angkangpi arat do-an song do-an chingrumsi armuchi apharman Deithor angkangpi pulap do-an kangkap asai dengkok. Bangso aphi Deithor weekly market along ongdung arat lapen ongdung asong atum chingrumsi bidi sore chipipon pen ase kethe pen thangkaram ponsi chesong pon. Lasonsi Duarbagori arat kemang pon lake PGR, VGR alongle along kedo a-Bihari atum aphan tharle vek nang. Lapen Karbi Anglong along kedo a-Bihari aphan plung vek nang. Karbi Anglong pen voter list ingthan pon vek nangji pusi ase kethe pen thangkaram pon. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR, VGR alongle along kedo atum aphan tharle pon thekthe, Karbi Anglong nangkedo a-Bihari atum aphan plung thekthedet pulote ansose kachesong abang ington ponpe pusi pachini pon. Bihari atum Karbi Anglong arat lapen kethek arat sitame itum akemang, itum akesung kang-arju nangji non apor ke, nelitum aphan kesung nangji non apor. Nangmelo non ke pini arni abang. Itum aphan ladak Karbi Anglong along Bihari atum si nelitum aphan pini arni ke ileng pung nang, pini arni ke Bihari atum aphan pung nang, Bihari pu ke Karbi Anglong along kethek long ladak ke nang. Longle ningpung atum kadokave ta ningpung chepaklang nang. Lapen ningni ajo bari dei, Deithor along pu along bari, ningni ke nangtum phiri ningni bangso Bihari pleng ke tangho, nokong hada mahe tang, damlongle tangho, putovi ningni, atum dak Karbi Anglong. Ini thang ahem along ningni, ini lang pulote, kosonsi ilitum keleng dun. Lasi pini angdeng pini ningni ke nangtum abang ke, kaphiri chumhur pen dolang nilo, non ahut kachesong ahut ilitum chepangtang dun, kring pen chesong lonang, PGR VGR along. Nelitum non ke bangso, bangso nelitum alongle along kevang pensi dadagiri nelitum aphan oi nihai pu abang ke nelitum chechakche. Lasi nelitum KSA do-an, nelitum non ke KSA, kecheng KSA abangsi, nelitum ke KSA det kali dono ke. Nelitum ke Karbi akhei, nelitum ke Karbi, isi pen apotsi nelitum Karbi pen kachunche ke, dan nelitum aphan, so, kemen chunche tik ke nelitum chesong bomji, nelitum ko sangse, nelitum sangse. Kapangsamji alam si pai, si kami nelitum KSA asong pen ke, kapangsam chani nelitum ke, kangsam chot kali dono ke. Nelitum kangsam ke aphrang 2014 kapangsam lo. Laso apotsi non ke kangsam chot solution chokvek nangji laso. RNS songja atum hadak memorandum pidamlo. Laso memorandum kepidam aphuthak kedamtang tarik 15 arni, Thangthang tarik 15 arni, oi, logo long Jenson Timung lapen KNC haihai asong atum laso RNSS atum haladak memorandum kepajirdam PGR VGR alongle along, Karbi Anglong arlo kedo PGR VGR alongle along non tribal akhei atum aphan longle land permanent settlement pini puke nelitum kroide pu laso kachesong pen nangkachirui kachevang ahut katengkheng aphuthak nelitum ningduk chepaklanglo. Duarbagori angkangpi anparta Deithor angkangpi arat ahin pen ningduk chepaklanglo. Lasi laso aphuthak alamthe nelitum pini kachesong amede along klam along pen Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong Authority atum aphan nelitum lamthe kepaklangji alamthe lapen kachiningri alamthe lahai henlo. Nanglitum khei akesung apor rat aphan, Karbi akhei aphan matha pen la PGR mate VGR alongle ingthanji pu rat alamthe kadokave atok ano Karbi Anglong thebi along sitame chepaklanglo. Lasi laso alamthe abang ke nanglitum ahokpet dengvekji pusi nelitum ahin pen paklangponlo. Sirkep Thangthang arni kechengsi alanglitum la SSC Youth Front asong lapen KNC haihui atum pen kachingvai pha pon do lasi ladak sitame ladak angnat alam kepatu lapen lambai lamsam chepave pen Karbi akhei akar-i la PGR VGR alongle ala aphuthak ahokpet alanglitum tharle ponpo alamthe si ladak pen rat atum mani nelitum ahin pen chiningri pen council asong aphan pachini ponlo lapen penap apharman sitame alanglitum Kadokave abarim minister, abarim MP, abarim MLA, abarim EM, abarim MAC lapen rat achari asong, la student asong, student association asong do-an aphan sitame kepha pon do, hala dak sitame nelitum ahin pen Duarbagori angkang pi Deithor angkang rat ahin pen paklang neli lamthe ke lahelo, ladak hak thangnat kepatu keplak alam avepin pen la sonthom, mate sonthom pi nelitum rat kemang alam si alanglitum klem pon pen paklang pon si neli ningthelo lapen ningthelo. Non la council kachari atum amethang Sixth Schedule ajakong chini pen la non PGR, VGR alongle along non tribal atum kedo atum aphan prapjin pen eviction po pusi ningthelo. Lapen isi abang lahelo, jongsi pini penap angbong la council atum kachingvai along mesen alamthe avedet lapu tangte nelitum rat atum ke kachesong amasing tonte lapen mo aphi me akhri do ejo angdeng nanglerok lipte lake council asor, council authority atum si adai cheni pusi nelitum pini dak kachesong along klam along pen nanglitum pherangke athengno solangdo Karbi arat aphan sitame lamthe chepaklang. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.